Shona bon tardi, akinan nos ta na San Francisco College, nos a logra di bini patras, asina nos por a kohe un shot mas mihó. Esaki ta e situashon aktual, Steven Martina ya a drenta paden kaba pa bai basha su bala, mientras tanto ku Luigi ta wardando Steven sali pa asina e por drenta pa hasi su uso di derecho di voto. Ora mi a bisa boso e situashon di Partido Man, kiko Partido Man a hasi, mi ta mustra bosnan. Nos tin señora McWilliam tambe akinan, laga mi bai puntra e si ke ekstendé un par di palabra. Señora McWilliam, bon tardi. Bon tardi. Oh, bo ta aki banda? Sí. Oh, ata bo tin un mooi plancha. Welcome, Prissy. Welcome, welcome, welcome. Sí. Mi a conoce bo. Di color bunita cu bo tin aki. Masha, masha danki. Con ta e di awe, señora McWilliam? Wak, diferente for di tur, pero toch mi bisa mi un toque ta pequeño a sali masalmente. Nos ta mira casi 30 mil hende ya caba a haci uso di nan derecho di voto. Esaki ta demostra cu hendenan ta mira cu importancia di e eleccion aki. Awe den un live m'a bira m'a bira emocional pasobra mi ta bisa ta tin hopi eleccion pero e eleccion aki ta carga cu algo mas profundo. Anto mi ta kere nos ta mira resultado awe tambe cantidad di votonan y sigur e resultado. Señor Martins. Caba pa haci uso di su derecho di voto? Sí, e ta paden awor aki, ta haciendo uso di su derecho di voto, mi nos ta wardando e pa sali awor aki. Un pregunta, tabata tin algun restriccion cu KSC a pone pa partidonan no haci, sin embargo mi a mira cu partido Mansi a haci un par di cos cu la ya no ta con bini cu KSC. Bon, mi ta bisa bo partido humano, tur kada hende ta disidí ki nan ta hasi, den kaso aki pafó di e terenonan, di e urnanan, i nan konseho elektoral no por buta buta su reglanan parti paden. Nos ta tene nos mes na dje, bo ta tin partidonan ku tabata parti flyer na tur urna, kos ku nos no hasi, pero bo imaginá bo ora bo lider bini, ta difísil pa bo bisa hendenan no bin apoyá bo lider. Bo ta wak nos tur ku nos mondkapje, ku nos distansia i nos ta tuma tòg e prekaushonnan nesesario pa tòg no obstante e realidat pa nos duna sosten, pero den reglanan si. Ok, dus un mi lo bisa nan partido man i éxito pa aweró kual ta e resultado di elekshon i nos ta wak awenochi kiko ta bai pasa. Masha danki pa nos ta placer nos ta wak esunnan ku ta bin bishita pa asisti repeticion di e elekshon awe na San Vicente. Mi ta hopi orguyoso pasobra ta algu ku ta prome bia di historia bou di gabinete Koeiman nos a institui kaminda observadornan internashonal por bin final anto awe nos ta mira frutonan di esaki tambe. Danki na Partido man. Si, mi a komprende ku nan a bini for di Merka, no? Si, mi for di Merka, volgens mij ta bin di otro kaminda tambe, pero ta algu ku dor di gabinete Koeiman, ex minister presidente Koeiman di kel entonces a trese algu nobo den nos elekshon i mi ta kere el a kai na bon e bèrdat ku nos ta sigui hasi uso tòg pa e transparensia e trankilidat pa nos sistema di elekshon. Kiko ta e motibu pa pone algu asina? Algu mundialmente bo ta mir'é, wak nan ta bira mas kritiko, nos ta nos ta kontrolá nos mes pero semper ta bon pa bo algu mas riba bo pa kontrolá bo mes. Anto ta duna tòg tur hende i otro pais mundonan tambe un seguridat ku kos ta kana manera mester. Ok, dus na final nan lo duna un reporte di e dia di awe? Sí, sigur. Nan ta haci reporte con e dia bay, nan nan pa vendinganan na 2016, 2007 nan a no, 2017 nan no a bin, pero tempo ta, no, 2017 nan a bini. 2016. Ja, exactamente, esey ta 2017, nan a trece observacionnan cu nan a traha riba dje, anto asina pa zorg pa mehora cada bes. Ok, nou, exito pa awe, awero nos ta warda e resultadonan. Unda Javier ta? Ah, Javier ta. Ah, tambe. Sí, Javier de, Javier de. Bon. Esei ta señora McWilliam, nos un bisa kinan ta hopi na Franciscus College. Ahí atrás nan partido común eigenlijk ta warda, mientras tanto partido man tin ku kaba pasobra nan tur dos no partido man berdad Pero ya, ami ta keda pafó pasobra ami ta hasi lokual ku Konseho Supremo Elektoral a bisa pasobra tin kaminda ku polis ta bini bin saka hende, bisa hende kos, anto ami no ke ta esun ku nan ta bai hasi esei. So kisas tambe nan ta skohe pa ken nan ta bisa òf laga e bisa, pero ami si ta keda aki kon nan pará. Pero e situashon. Ta esaki ta elekshon, esaki ta e lokual ku boso por mira por esnan ku ta na Hulanda, na Kòrsou, esaki ta e situashon di e elekshon te ku awor aki. Tremendo ambiente mi tin ku bisa si, no por gaña, apesar di tur e kosnan ku Konseho Supremo Electoral a bisa, tur hende hasi nan kos manera nan ke i na nan manera sin niun problema. Nos kolega Tico Vos tambe ta kana bin i laga nos papia un ku dos palabra ku e. Tico, bon tardi. Kumai, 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 kumai. Bon. Ata ki una kapia ka. Tico, On, on, on. Tico, kon bo ta el kanando te ku awor aki? Ama mira hopi hende riba kaya ke hasi ku no ta bula 70%. Segundo ta unda e sorpresa ta bai ta i unda e versplintering ta bai ta i si e kambio ta garantisa. Esei ta e pregunta kardinal den e situashon ku nos ta bibando aden. Conseho saka un par di regla, kon bo ta regla wòrdu ya aseptá te ku awor? Esi prensa kaminda, entre paréntesis, miembronan di prensa bisa, e bien fotograaf kiko ta tal kaminda bai wak. Esei ta nan tarea, nan tarea ta hasi pregunta i haña. I nos sabi kon wanta distansha i kon hasi nos trabou. Ke desir di, mi ta sa ku prensa a bira bisa bisa riba otro, pero mi ta yama nan danki, pasobra e kon nan kaminda nan bisa ta no masha bon mes. Pero Konseho Supremo Elektoral hasi un par di fout grandi, un par di fout grandi ku nan di handicap. Un par di fout grandi ku tambe tokante di bus ku transporte. Asina ora bo tin di bai analisá òf mester deskribí mas kla ta dikon i kon e bus ta kore pasobra e supermarketnan por ta yen, si busnan por ta yen, asina ora nan mester por transportá hende nan mester. Asina bo ta laga un kantidat di hende ku por vota keda sin vota. Anto ami ta haña remarkabel ta ke partidonan mes no ta wòrdu nan mes ku niun di reglanan ku Konseho Supremo Elektoral a instituí paso manera akinan nos ta ku partido man patras di mitin partido komun tur hende ku bòshi. Esei ta sinti un peligro. Pasobra ami mes no ta sali kaya masha tantu, pero e promé kos ku mi ta buska ta e distansia. Pasobra ku mi ta binti un dia peligroso, un dia ku mi kuida mas tantu. Ami awe ta promé dama ku den outo, so ami ku Machi a traha huntu. Nos ta ken a pega ku kiko, nos a keda ku kapa bistí pa protegé un e otro. Pero e control, con ta controla e tipo di cos y con bo ta kiba un cultura dor di prohibié encourasha hende di bai haci. Pero all by all djis grato nos a tende anochi kico ta sucede. Corecto. Tico danki pa pa otro caminda mas gerado. Danki, danki. Shownan sa ki ta e situacion aki na Sint Franciscus College. No por Ta gewoon manera un eleccion tradicional. Tanto hende riba pia, hopi, hopi hende riba pia su nan no ta wega, no ta wega. Hopi hende mes, mes, mes riba pia. Sombra e hendenan ta gewoon bai pa locual cu nan ta kere den, gewoon bai pa locual cu nan ta pensa cu ta e cos di mas miho. Y nan ta partido comun, manera mi ta tende ya caba cu nan. E ora aki mi ta mira prensa ataká Puki Alberto yega serka. Tantu prensa ataká Puki Alberto ei, nan ta pará ta papia ku mi. Mi ta keda te ora aki, mas rato mi ta bek ku mas informashon.